ki obosta? Ji, ji. Sób mile obosta óilde, toi añáráre Arkanor mazé torika banai zulum goródde beca beci bosór ói giyé goi, toi 80 bosór uore ói giyé. Toi héçe hí duniyaiye híyanor mazé honó action zehón no lor, hétolla hítara zulum gora bon no gore. Toi zulum goriyaré ei Ruáingaré sára sára Bangladec, Bangladeci yó insán hísabe añáráre rahám goriyaré sheltering gore. Híyanolla ítara aró zaga mouka faiyé dé sárai dite. Hé októr mazé eçé eka UN ottu añárálla bajettú beci duk ói giyé goi. Zehón bajettú duk ói giyé, tará añáráre fulfill enough food di no farer. Ehón hétolla buli tará 4 May macót dóti 100 dollar dóre dibo buli elan diyé. Toi híyan óilde añárar beca beci boro ekkán challenges. Añára kual fára añg óite sai añí. Kiyólla añára aicca koum, bol nai, óre majority koume añárar dase sára ere e zulum gorer. Ar goredde gorer, duniyar responsibility accíl yián, duniyai no dakár. Kiyólla human ore endilla zulum goredde. Ehón already Arkanor mazé sorkar nai. Hodún terrorist dase e asé, hítara be zulum goredde. Honó obisar ottisar unfair Arkanor mazé. Te hétolla buli añí fura duniyare ekkán hotá request goitte saidde, añárattu food kode honó dorkar no, ada ada humanitarian assistance añárattu honó dorkar no. Añára dec sára no, añárar dec Arkan, añárare Arkanor mazé UN or through loiyaré ekkán R2P di safe zone gorón. Añára ehón zaibolla toiyar, añára honikka decór mazé long time duk di táibolla no sai, bolke Bangladece raikké de yián beca beci cukuriya gorí, montor cukuriya gorí bóle taró eçé lamba muddot táito no sai añára zaibolla nal. Toi zaibolla no hoitam, UN or charter mazé maintain goijjé asé, uggúa human ore honikka zulum goredde óile UN ottu protection dibar asé. Héndilla UN e oinno oinno decór mazé Kosovo, Rwanda, héçe héçe R2P diyaré ethnic minority re protection diyé. Aijja Arkanor Rohingyare kiyólla protection no dito, ar no faredde óile añárar clear hoi felo, añárattu tuáñrar honó responsibility nai. Héen tará announce goredde óile añára duniyar uzu no saiyum. Añára self determination rule ore dase select goriyaré añára zendilla óile endilla mori zaiyum boi. Ehón añárar koum muúntu endilla ration zehón homa felaiyé, Bangladec loiyaré dhoilla bodhoilla conflict óibo. Kiyólla, añárattu fet asé, toi ek thaimor mazé 60 tiañ foijjé de yá, híba. Zetó hái no faribó, eçé sur goittó zaibó geramot, dahaitti goittó zaibó geramot, manúic kidnap goribó, haçibó, maribó, héndilla illegal practice or mazé involve táibo. Ar other abroad country r mazé tará life save olla, tará de, tará future ore dase banaibólla, tará de Barmike zaibo zendilla, yar age Indonesia, Malaysia, Philippines, tará India t giyé goi. Bolke Rohingyar mamla foila accíl de, national crisis accíl. Ehón dase regional crisis óiye. Muúntu zaiyaré fura world or ekkán challenges boni zaiboi. Añí héndilla goittó no sai. Añí sai de Rohingya hoó de íba beci nice, Rohingya hoó de íba sacrifice, Rohingya hoó de íba hard work. Toi hétolla Rohingya ye dase iín no sa, Rohingya hoó de íba dec báñgoiya no, separatist no. Rohingya hoó de íba ye harmony hoó de íbare beci fosón gore, ar nizor decore develop gore de yián beci fosón gore. Héndilla uggúa community aijja duniyar mazé destroy ói zargoi. Other ekkán challenges, ar Rohingyar fuain aijja eçé. Hé, Rohingyar fuain eçé Bangla already 8 bosór. Rohingyar fuain zin young generation asé, uçí aiyé, ki tará Rohingyar culture añzai felaiyé. Ehón tará Bangali culture mix ói zargoi. Hotábattára beggún Bangali ói zargoi. Hétolla tará Rohingyar dec Arkan accíl yián fórai felaibó. Rohingya uggúa ethnic duniyat accíl yián duniyattu añzi zaiboi. Yián boro challenges Rohingya community lla. Main somosya ki óitasé? Toi kemfor main somosya, kemp hoó de yián ekkán beci dhoóñr ekkán zaga, yiánor mazé dase sorkare zeddúr fare eddúr protection der, dileó ki raitor bela hare hone ki gorer, hétolla dhoilla bodhoilla dase agó beci accíl, murder accíl, torture accíl, ehóno hín hono furaiyé de no asé, tar baade fóñre fóñre ódode uçí aiyé. Hétolla bec manúic threat ot asé. Hás gorí ar agó hoilam, ek nombor threat ot añí así. Ar community zine ar special mazé nizor decót firi zaibolla human right olla ham gorer, ítaró threat ot asé. Ekটু আপনার বলবেন। Añár nam Muhammod Zubair, toi añí óilam de Mondu Doinor Waicha Sumina hoó de yiánot. Añí 2017 or mazé Borma sorkare haçi mari sári di dibar mazé Bangladec de aiccí, fé dóti aijja foijjonto Camp 1W, Block C8 Kutupalongor mazé táki. Añí óilam de Arakan Rohingya Society for Peace and Human Rights or ehón chairman. Toi ibá songothon goijjé de 2017, Mastor Muhibullah loiyaré, 52 zon executive member loi, hétto maze secretary accílam. Híba moronor fore añár fura community ye añáre chairman daitto gán abar gosái diye, ehón chairman daitto fai.